Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا أراد الله», Далла лиъча, «بأهل بيت خيرا», цхьана семьяхь, цхьана хӀусамехь дика болх Далла лиъча, Дала хӀун до аьлча, оцу хӀусамехь вовшех кхетар дуй и латто боху. КӀеда-мерза хилар, тем болуш хилар. Если хьан хӀусамехь, хьан семьяхь вовшех кхетар далахь, вовшех ларар далахь, рифкъ боху и ду и. Вовшех къинхетам балахь, хаалахь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан хӀусамна Далла дика болх лиъний. Ойла ца бела. Ай, дика болх латтош мила ву хаьа хьуна? ХӀусамнана ю. Цхьа шеко яц. Ӏеламнаха аьлла-кх, хӀусамда пайхамар валахь, чӀогӀа къамел ду и. ХӀусамда вуй, и пайхамар валахь, хӀусамнана догӀуна дика яцахь, хӀусам дика яц аьлла. ХӀусамда пайхамар валахь а. Ойла ца бела. Юха аьлла Ӏеламнаха, хӀусамда пирӀавн валахь, ойла ца бела. ХӀусамнана дика елахь, хӀусам дика хуьлу аьлла. Хетий? ФирӀавн хьо велахь а, амма хӀусамнана дика хуьлий, оцо хьан хӀусам дика латтор ю. Иштта боху Ӏеламнаха.